Chim kev ntsoog peb neeg tsis mloog Vajtswv lus. Tej tsiaj nruab nrag uas tus Tswv uas yog Vajtswv tsim, nab ntse dua ntais tej huv tib si. Nab nug tus poj niam ntawd hais tias, Vajtswv txwm hais tias neb tsis txhob noj ib puas tsav yam txiv ntoo uas nyob hauv lub vaj no tiag los? Tus poj niam ntawd teb nab hais tias, ib puas tsav yam txiv ntoo uas nyob hauv lub vaj no, Vajtswv pub wb noj tau tag nrho huv tib si, tsuas yog Vajtswv tsis pub wb noj tsob ntoo, tsob txiv ntoo uas nyob hauv lub plawv vaj xwb. Vajtswv txwv tsis pub wb noj lossis kov hlo li, yog wb tsis mloog wb yuav tuag mus. Nab teb hais tias, Vajtswv dag neb xwb, neb yeej yuav tsis tuag. Vajtswv hais li ntawd rau qhov Vajtswv yeej paub hais tias thaum twg neb noj tsob txiv ntoo ntawd, neb yuav zoo li Vajtswv thiab paub qhov phem qhov zoo. Tus poj niam ntawd pom hais tias tsob ntoo ntawd zoo nkauj thiab tej txiv ntxim qab kawg li. Tsis tag li ntawd xwb, nws xav hais tias tej txiv ntoo ntawd tseem yuav ua rau nws muaj tswv yim thiab, ces nws txawm cev tes mus de cov txiv ntoo noj. Nws muab rau nws tus txiv noj thiab. Thaum nkawd noj tag lawm, tam sim ntawd nkawd txawm pom tseeb paub txhua, nkawd thiaj paub hais tias nkawd liab qab. Yog li ntawd nkawd thiaj mus de nplooj cev coj los xaws hnav. Hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj, nkawd hnov tus Tswv uas yog Vajtswv taug kev los hauv lub vaj. Nkawd thiaj li khiav mus nkaum hauv ib koog ntoo kom Vajtswv tsis txhob pom nkawd. Tiam sis tus Tswv uas yog Vajtswv hu tus txiv neej hais tias, Koj khiav nkaum dua twg lawm? Nws teb hais tias, Kuv hnov koj los hauv lub vaj no, kuv ntshai kuv thiaj li khiav nkaum rau qhov kuv liab qab. Vajtswv nug hais tias, Leej twg hais rau koj hais tias koj liab qab no? Koj noj tsob txiv ntoo uas kuv txwv tsis pub koj noj i lawm los? Tus txiv neej teb hais tias, Twb yog tus poj niam uas koj muab rau kuv no, nws muab cov txiv ntoo ntawd cev rau kuv noj, kuv thiaj li tau noj lawm. Tus Tswv uas yog Vajtswv nug tus poj niam hais tias, Vim li cas koj thiaj ua li no? Nws teb hais tias, Nab ntxias kuv noj ne. Vajtswv rau txim. Tus Tswv uas yog Vajtswv thiaj li hais rau nab hais tias, Vim koj ua li ko, kuv yuav rau txim rau koj thiab rau txhua yam tsiaj uas yog koj noob li no. Txij no mus koj yuav muab koj lub plab chob laug tshiav av mus kev, thiab noj hmoov av mus tag koj tiam. Kuv yuav ua rau koj thiab tus poj niam no sib ntxub, nws caj ces thiab koj caj ces yuav ua yeeb ncuab mus li. Nws caj ces yuav tsoo koj taub hau, koj yuav tom nws caj ces looj taws. Vajtswv hais rau tus poj niam ntawd hais tias, Thaum koj xeeb tub, kuv yuav rub kev txom nyem rau koj, thiab thaum koj yug me nyuam, yuav mob koj plab heev. Txawm yog li ntawd los koj tseem xav tau txiv nrog koj ua npoj, tiam sis koj tus txiv yuav ua tus tswj hwm koj. Vajtswv hais rau tus txiv neej ntawd hais tias, Vim koj mloog koj tus poj niam lus thiab noj tsob txiv ntoo uas kuv txwv tsis pub koj noj, kuv yuav foom av. Koj yuav tsum khwv heev koj thiaj muaj txaus noj txaus haus tas koj sim neej. Av yuav tuaj nroj tuaj tsuag fab, koj yuav nrhiav noj nyob hav zoov hav tsuag. Koj yuav khwv tawm hws lug koj thiaj tau noj, mus txog hnub koj tuag rov mus ua av. Kuv muab av puab ua koj, koj yuav rov mus ua av dua. Adas tis npe rau Adas tus poj niam hu ua Evas, rau qhov nws yog txhua haiv neeg leej niam. Tus Tswv uas yog Vajtswv muab tawv tsiaj ua tsoos tsho rau Adas thiab Evas hnav. Tom qab ntawd tus Tswv uas yog Vajtswv hais tias, Nim no neeg zoo ib yam li peb lawm, neeg paub qhov phem qhov zoo. Nyob tsam neeg mus de tsob txiv ntoo uas cawm txoj sia los noj, neeg yuav muaj sia ntev mus ib txhis. Vim li ntawd tus Tswv uas yog Vajtswv thiaj li ntiab neeg khiav tawm hauv lub vaj Edees. Vajtswv hais tias, Kuv muab av luaj puab ua neeg, yog li ntawd neeg yuav tsum khawb av ua qoob ua loo noj. Tom qab ntawd Vajtswv kom ib co khelunpees nyob sab ntug vaj Edees nraud, phab hnub tuaj zov lub vaj, thiab Vajtswv muab ib rab ntaj nplaim taws uas cig tau mus rau txhua fab zos tsis pub leej twg mus ze tsob ntoo cawm siav.